বাইক প্রেমিক বন্ধুদের জন্য সুখবর, এখন বাজাজের নিত্য নতুন সব মডেলের বাইক পেয়ে যাচ্ছেন চম্পকনগর দাস মোটরসে। তাছাড়াও একই ছাদের নিচে আপনারা পেয়ে যাচ্ছেন আধুনিক সার্ভিস সেন্টার এবং স্পেয়ার পার্টস। থাকছে স্পট ফাইন্যান্সের ব্যবস্থা। তাই আপনার পছন্দের বাইকটি নিতে আজই আসুন আমাদের নতুন শোরুমে। দাস মোটরস, চম্পকনগর বাজার, হাসপাতালের বিপরীতে। আপনাদের সকলকে সাদর আমন্ত্রণ রইল। Kwrak salo Capital Complex amchaio kwtal khe swnamjak MLA hostel ni samung humungrok berai naikha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Beraimani jorao bini logio tongkha Aguli Hamkrai bedekni dagiphang Kiron Giteno khobwi haphangni kubun kuchuk ojamarok. O MLA hostel building phiyogwi rwjakmani yagulo hasteni MLA tei haphangni officer rokni bagwi kaham tongthaini sepsap wngnai hwnwi sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Hasteni MLA tei haphangni kuchuk officer rokno kaham tongthaini sepsap rwnani naharmungo lai thangnai 2016 bisini simi Rajakhor Agulini Capital Complex amchaio swnamwi tisajagwi tongmani 46 flat ni kaisa kwtal MLA hostel. Kwrak salo Capital Complex amchaio kwtal khe swnamjak MLA hostel ni samung humungrok berai naikha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Beraimani jorao bini logio tongkha Aguli Hamkrai bedekni dagiphang Kiron Giteno khobwi haphangni kubun kuchuk ojomarok. O MLA hostel building phiyogwi rwjakmani yagulo hasteni MLA tei haphangni officer rokni bagwi kaham tongthaini sepsap wngnai hwnwi sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Koktwma thumnairok bai kok sana thangwi hasteni montri okra Biplab Kumar Deb teibo sakha, kwtal khe swnamjak o MLA hostel building o tongo bebagwi 46 flat, tongo two bedroom, drawing room, kitchen tei bathroom. Jora kisani bisingo no o building o tongnani bagwi rwjaknai allotment hwnwi. আমাদের কোয়ার্টারগুলোর প্রয়োজন আছে, কারণ এমএলএ কোয়ার্টারগুলো যেগুলো রয়েছে, সেগুলো স্টেট গভর্নমেন্টের যে এমপ্লয়ি আছে বা সেন্ট্রাল ইউনিভার্সিটির যে এমপ্লয়ি আছে, তাদেরকেও দেওয়া হয়। তো ওই হিসাবে আমাদের কাছে কোয়ার্টার কম আছে। এটা 2016 থেকে এই কমপ্লেক্স তৈরি করা শুরু হয়েছিল। আজকে কনস্ট্রাকশন কমপ্লিট হয়ে গেছে এবং সামান্য কিছু বাউন্ডারির অংশ বাকি রয়েছে। এখানে জিম থাকবে, এখানে পার্ক থাকবে, এখানে ক্যান্টিন থাকবে, বাকি সব সুবিধাযুক্ত এই কমপ্লেক্স তৈরি করা হয়েছে। 46টি টোটাল ফ্ল্যাট, তার মধ্যে 46 two bedroom, drawing room, kitchen, bathroom, সেগুলো নিয়ে তৈরি করা হয়েছে। তো আমি আশা করি তাতে এমএলএদের এবং অন্যদের, তাতে ত্রিপুরা সরকারের যারা আধিকারিক আছে, তাদেরকে বাসস্থানের জন্য একটা ভালো ব্যবস্থা হবে। আর এরিয়াটাও ভালো, কারণ সেটা একদিকে জিবি হসপিটাল, একদিকে প্রাইভেট একটা হসপিটাল রয়েছে, সেক্রেটারিয়েট আর বিধানসভা সবই এই জায়গাতে রয়েছে। তো আমি আশা করি খুব কম সময়ের মধ্যেই এখানে আমরা বাসস্থানের জন্য অ্যালটমেন্ট দেব এবং তার সুবিধা যারা জনপ্রতিনিধি আছে তারা পাবে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.